Lahori jana longdon paro posuse ahem megicho. Phai kuni ni phai koi reke thomani por phai krihini ra chiti mapor malompen Lahori jan bazar ki mia long men don paro posuse ahem megicho. Lason se tong se kot pen fire brigade atuma phan hangsi amia de an ke thepi paham dunlo. La pen hadak arada tum kachethan saya teng pulote gas kang bo pensi la puson nang cheman ta hai pusi cherok tok arada tum ningje pon. La sinona por hadak kedo arada tum isi ningduk meme ason cheman derlo. Kopia potsi ningduk memeloma pulotangte hadak don pharo phosuse ahem me kechodet lapen alangli tum kachobirti atangka mahasitame suri lak atangka me chopon tahaipo la sinona por hem me kechopidet ke amedesi chinghebdun prong ason si chemanderlo pinpur me kaiketa hem me kecho dokan me kechota chimit medet ason sarsar kachethan ningkreng ningthia hutke kengtak kengthita me chodet pu aporsi nang le bomlo lasi gas pen kachere akenang sot puta penang anabang phuatum ning dukjin pen lamthei pachini pon choki hala pen Philip Tiso TK News Duarbaguri BJP asai hem kimia phan sai ke pangcheng pon Kedamtang phai kuni ni phai krener kepani Guwahati along BJP National President JP Nanda Lapen Home Minister Amit Shah kebang hut Assam arlo along tina mondol along ta mithang asai hemdo nangji pukaning je tekang ateng pen Karbi Anglong District along ta Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Dr. Tuliram Ronghang aning ke me lapen KAC Education EM Richard Tokbi tongsekot pen party ingtang nangji lapen mena asai hemdowek nangji pu ateng pen pini Duarbaguri BJP asai hem kimia phan nujok somponlo Bangso ajai mek along aluhiaman pen Duarbaguri Prabhari Robi Rongpi alangli hin pensi phita ke er ingti ponlo la pen Duarbaguri VDC Chairman Sir Koirong Phar pen kaningje ponke Duarbaguri Mondal President Sunaram Singnar aphan sai hem kimia phan longle ke pek pon theka pota kachoro pajir pon Bangso ajai mek along Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Singh Terang Duarbaguri Mondal President Sunaram Singnar Duarbaguri Mondal Secretary Daniel Terang VDC member John Kathar lapen penang an song along klembang pu bang phiatumta chitong dunsi mesen ingsam jin pen Bangso ajai mek pachun ponlo dei huri pen Amol Singh TK News Nilihin pen kepaciti ni lam tegela hano Perang sih ni lagi BJP parti macam High Command fancy ni lagi kerupi parpik lah. Ati lason BJP High Command pen kapin khat ke hamosti tin long ta konsensi tin long ta son parti office mesen pen du nangji puke nili kaprek political party di bhan ke thek nong pila. Kasi pini BJP parti High Command pen kapin khat pon ateng si dak Duarbaguri sitame office sikim no nai polo ili tum longle tame long thai bi sitame dak ni tum mondor president Sunaram Singnar alang di si donate lo si alang ni phandame ni tum akeru paper pig lo si pini tame dak mondor office ki kimi phan ni tum dak si sekidang lo yem sar ke bang jelam do EM Circle te President Sir tum ke bang jelam tu sedalang itum Delhi kinang sort program tu kokpen joksi ni tum phanang pin khalo lapen dang tum Prabhari Rongpi Sangho lapen Mondor President Secretary ni tum phan pulo je kam ke derare je policy nang tum pangcheng bomoi pusi ni tum nadak pini nongi ni tum sompon lo ni jok pangcheng pon lo nasi ni hin pen mang ke kaprek thang ta ning je thai lo nasi ni ningarong parpik lo je ni tum homesti long tame mesen BJP sai hem long pu kusini tung ning thepen sini tung pini long sa kam da pe pangcheng pon saji la tum bahini Guwahati wang pen Assam arlo amondol doan ta amena asai hem do nangji pura alang litum Guwahati BJP state office along ing putikang long Laswa teng pen akihai Dr. Tuliram Ronghang ilitum kaceng hon asien alangli kapin khada teng pen a block amondol tin Karbi Anglong 26 ingkoi ratrok do khomosti lasi laswa mondol ingkoi ratrok along ta mena sai hem do lap dangji upen dak Duarbaguri
akihai ilitum kacing hon Richard Tok bi EM sar sita alangli inisiatif pen mondol a presiden lapen ke BDC chairman akihai sar koi rong par hai apan pin khatsi nilitum pini kadok we ladak chingrum pen BJP a party ke pathir je apan sai hem ke pathir je apan kadok we chitong pen pin ni ladak ing kupon lalong e sompon lo tan thế sao là bằng số nông ek sompon là bằng số hem ki pat tangi là son emon ke ko antong pathik pon ni e mau na bang ke ini nili tu phanai pachini bang ke la bang so hem bang ke laging koi ra pho o la lain koi ra pho kali sorry lakri pho atangka pensi patang pon po la bang ke party a fan pensi pipo ki kim pon ni bang ko son ajaji ni hem da a hema bang ke la ke asam type ason si doko la daga bang presiden aruma bang doko pen ke conference hall ason doko la dak barpi barso ke dam war sai sita thik pon lapo ke aluhi bang lote ba hong pen mane high command pen BJP party kija tum bang pusita la dak kisang adim refreshment recreation room kita dopo pasti labang soai hama bangke duar baguri BJP workers tum karya karta tum sita ladak misen pen dut hak longji meeting sita dut hek pakaji fansi labang soai hama bangke cikim pon po so hem bang ni ko anang bong patang pon sir la soai hama bangke kikim ni ko ansi patang pon ai ma pula sola ade da bangke ki fix ave bon sita labang soai hema bangke mesen pen kiceng pini pen ceng po lake mesen pen kimpon po mesen pen batang po